Helo, yn y fideo hwn, dyn ni yn mynd i edrych ar sut i redeg dadansoddiad Cronbach Alffa yn SPSS. Felly mae Cronbach Alffa yn brawf ystadegol dyn ni'n ei ddefnyddio i edrych ar gysondeb mewnol holiaduron. Yn syml iawn, be mae hynny'n golygu ydy, mae hwn yn ffordd o edrych ar holiadur i weld os ydy'r eitemau gwahanol yn mesur yr un peth. Felly, yn yr enghraifft yma, mae gen ni holiadur oedi, neu procrastination scale, sy'n cynnwys 20 eitem. Dyn ni'n mynd i redeg Cronbach Alffa mwyn gwneud yn siŵr bod yr eitemau gwahanol yn mesur yr un peth, sef oedi. Iawn, felly mae gen ni galofnau gwahanol yn fama, oedi 1, oedi 2 ac yn y blaen. Mae hyn yn cyfeirio at yr eitemau yn yr holiadur, felly yr holiadur oedi eitem 1. Iawn, a wedyn mae gen i sgôr ar gyfer pob cyfranogwr ar gyfer hwnna. Newch chi weld ar gyfer rhai ohonyn nhw bod yn deud oedi 3 a wedyn ec ar ei ôl o. Mae hwnna'n deud fod yr eitem yma eisoes wedi cael ei childroi. Iawn, felly dyn ni wedi gweithio gyda'r data i gildroi y gwerthoedd o flaen llaw. Felly, mwyn gallu gwneud Cronbach Alffa, dyn ni yn mynd i glicio ar Analyse, a dyn ni'n mynd i fynd lawr i Scale. Iawn, felly Analyse, Scale, a dyn ni'n mynd i ddewis hwn yma, Reliability Analysis. Ac yn fama, dyn ni angen symud pob eitem ar gyfer yr holiadur draw i'r blwch items. Wan, dyn ni eisiau gwneud yn siŵr mai dim ond eitemau yr holiadur sy'n mynd ar draws. Felly, dyn ni ddim eisiau cynnwys y cyfranogwr, dyn ni ddim eisiau cynnwys y newidyn oed, a dyn ni ddim eisiau cynnwys y newidyn gweithio. Dyn ni yn mynd i gynnwys yr 20 eitem ar gyfer yr holiadur yn unig. Wan, be dwi'n mynd i wneud yma ydy dwi wedi clicio ar yr un top, a dwi'n mynd fynd lawr at yr eitem gwylod yma, eitem 20. Ac os ydych chi'n pwyso Shift a wedyn yn clicio ar yr eitem ola, mi fydd yn dewis pob un o'r eitemau. A dyn ni'n gallu clicio ar y saeth i fynd â nhw ar draws i'r blwch items. Iawn. Wan, dyn ni'n mynd i adael y model fel mae o'n deud Alffa, iawn, sy'n mynd i dweud wrth ni bod o'n mynd i gynhyrchu Cronbach Alffa. Ond mi ydyn ni'n mynd i glicio ar y box Statistics yn fama. A dyn ni'n mynd i ddewis pethau gwahanol. Dyn ni'n mynd i fynd drwy gyd o'r opsiynau yma, ac os ydych chi eisiau gwneud pethau mwy cymhleth, mi fedrwch chi ddewis eitemau ychwanegol. Dwi'n mynd i ddewis y descriptives ar gyfer yr eitem, y raddfa, a raddfa os caiff yr eitem ei dynnu o'na. So, scale if item deleted. A clicio ar Continue. A wedyn dwi'n mynd i glicio ar OK. Iawn, felly, be wnewch chi sylwi ydy ydych chi'n cael ffenestr newydd, iawn, a dyn ni'n galw hwn yn ffenestr allbwn neu'n output window. Felly, unrhyw pryd ydych chi'n gwneud dadansoddiad yn SPSS, mi fydd y canlyniadau yn cael eu rhoi mewn ffenestr newydd neu ffenestr allbwn newydd. Felly, plis peidiwch â chael gwared ar hwnna, a hefyd gnewch yn siŵr bod chi'n arbed yr ffeil newydd, iawn, oherwydd fydd o ddim wedi arbed yn automatic. A be dyn ni eisiau edrych yma, yr prif un ydy'r blwch yma sy'n deud Reliability Statistics. Iawn, felly mae'n deud wrth ni sawl eitem, mae wastad yn arfer da i wirio hwnna. Felly o gen i 20 cwestiwn yn yr holiadur, a mae'n deud bod yna 20 cwestiwn wedi mynd fewn i'r dadansoddiad. A wedyn mae'n rhoi gwerth ar gyfer Cronbach's Alffa. Iawn, felly dyn ni'n cael gwerth o 0.88 dim. Wel, yn gyffredinol ar gyfer Cronbach Alffa, os ydy'r gwerth yn fwy na 0.7, mae hwnna'n awgrymu fod gennych chi gysondeb mewnol derbyniol. Os ydy'n fwy na 0.8, mae o'n holiadur da, felly mae'r cysondeb mewnol yn dda. Ac os ydy o dros 0.9, mae o efo cysondeb mewnol gwych. Felly, ar gyfer yr holiadur hwn, mae gen i gysondeb o 0.88 sy'n meddwl bod gen i cysondeb mewnol da ar gyfer yr holiadur.
sydd yn gret. Iawn. Felly, os ydych chi'n gwneud darn o waith a ydych chi'n defnyddio holiadur sydd wedi cael ei safoni, mae o'n arfer dda i nodi alffa cronbach a chysondeb mewnol yr holiadur. Ond os awn ni lawr chydig, dwi eisiau dangos yr tabl yma i chi, yr un sy'n dweud Item Total Statistics. A mae hwn yn mynd i fod o ddefnydd iddo chi os ydych chi yn cynhyrchu holiadur eich hun. Iawn, oherwydd mae yna cwbl o bethau ydych chi'n gallu edrych ar i wneud yn siŵr bod holiadur chi yn gywir. Iawn, a'r un dwi'n mynd i bwysleisio yn fama ydy'r un ola, Cronbach Alffa if item deleted. A be mae hwn yn mynd i ddeud wrthoch chi ydy, os ydych chi'n cymryd un o'r eitemau yma allan, be effaith mae'n mynd i gael ar werth Cronbach Alffa yr holiadur. Iawn, felly yn yr achos yma, diolch yn mynd i gael effaith mawr ar ein data ni. Felly faswn ni ddim yn cymryd unrhyw eitemau allan. Ond os ydych chi wrthi yn cynhyrchu neu'n dilysu holiadur eich hun, ydych chi eisiau edrych ar y gwerthoedd yma i wneud yn siŵr bod yna ddim un eitem sy'n rili cael effaith negyddol ar werth cysondeb mewnol eich holiadur. Dyna ni am heddiw, a dwi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau neu wedi dysgu rhywbeth. Dewch yn ôl i ddysgu mwy.